Ya, kembali lagi dengan channel My Name is Hager. Ya, tema hari ini adalah kita mau upgrade PC dari salah satu restoran terkemuka di Indonesia. Ya, yang bercabang di daerah Jakarta Barat. Oke, ini kenapa mau di-upgrade? Karena permasalahannya itu di PC-nya ini ada masalah dengan power dan cepat overheat. Jadi kita duga adalah bermasalah di kipas prosesor, dan memorinya ini setelah kita cek itu sekitar 4 GB dan kita mau upgrade menjadi 8 GB. Nah, jadi dan ini power supply-nya, ini belum kita unboxing sekarang aja kali ya. Jadi sekalian kita mau ngebersihin karena pas sepertinya sih bakal kotor banget. Udah, ini kita buka dulu. Aduh. Nah, ini seperti udah sering dibuka ya. Kita lihat prosesornya ini. Dia ini menggunakan Intel Pentium, bukan Intel Pentium ya, Intel Core i3. Ya, jadi nanti kita mau ganti prosesor, kipas prosesornya kita ganti dengan yang ini. Sama ini kita ganti power supply-nya. Dan ini kita ganti dengan yang ini. Oke. Untuk ngebukanya ini akan agak sedikit ribet, karena yang ribet itu di sini ya. Ketika kita mau ganti kipas prosesor tuh sebenarnya gampang aja, kita tinggal pasang. Cuman yang terjadi itu buat orang awam malah kakinya yang patah. Nih, ini yang bahaya. Kalau ini patah ya mau gak mau kita langsung ganti kipas baru. Oke. Nah, jadi kita mau coba pertama itu yang kita harus ganti itu adalah kipasnya dulu. Yang paling ribet itu sebenarnya masang kipas dibanding dengan power supply atau memori. Nah, jadi kita sekarang ini kita ganti kipasnya dulu. Oke, untuk ganti kipasnya itu, kalau untuk mencabutnya itu paling gampang. Kita tinggal pasang ini ya, putar sesuai dengan panah. Ini kita pindahkan dulu. Tarik. Nah, kita bisa pindahkan ini. Sambungan ini buat listrik fan-nya ya, biar dia muter. Bisa kita lihat prosesornya sudah kotor. Terus kalau mau gantinya gampang, tinggal pasang aja. Tapi inilah kesalahan para pemula, karena dia nggak sabar, biasanya ini langsung ditekan. Kalau langsung ditekan ini bisa menyebabkan ini jadi slack. Nah, ini adalah yang biasa kalau yang udah jago masangnya tuh, mereka tinggal ngukur. Tinggal ditekan saja. Tuh. Tinggal tekan dan kunci. Tek, dorong. Nah, saya ulang lagi ya. Ini disesuaikan dengan lubang-lubangnya. Sebentar, posisinya lebih bagus seperti ini, biar ada nama Intelnya terlihat. Kita masukkan pelan-pelan aja. Kita masukkan, kita dorong. Nah,
lagi. Udah lama soalnya saya nggak bongkar-bongkar komputer, jadi masih takut ada yang patah. Nah, ini masuk, begitu klek langsung kita putar, tekan lagi. Agak susah ya masang ginian doang. Udah lama banget beneran, sumpah masang ginian. Kayaknya sih ini bakalan jadi video yang agak lama, cuma gara-gara kipas doang. Ya inilah struggle-nya masang kipas nih. Dari semua upgrade komputer, memperbaiki komputer, paling males tuh masang fan. Masang fan-nya dari Intel. Karena ini kita mesti nyocokin lubang-lubangnya, baru kita tekan. Nah, sudahlah. Seperti saya bilang, saya nggak mau ambil resiko. Udah, kita copot aja dulu. Kita bongkar aja mainboardnya. Dan cara bongkar mainboard itu jangan sampai salah ininya ya. Karena juga kan kita mau pasang si power supply juga. Jadi yang better sih kita lepas aja lah inilah semuanya. Nah, setelah kita lepas semua ini jangan sampai salah ya. Ini jangan sampai salah. Buat teman-teman yang belum jago, saran saya yaitu tadi, better bongkar aja mainboardnya daripada patah di kaki kipasnya. Oke. Ini dia ada di sini mur-murnya. Oh, gitu. Kita buka murnya. Sebenarnya nggak ada, buat saya pribadi, buat gue nggak ada cara yang paling gampang masang kipas itu selain membongkar mainboard. Karena apa? Dari 5 kali pasang kipas yang punya untuk Intel, 2 kali pasti gagal kalau saya paksain kayak seperti tadi. Karena si kipasnya itu yang buat dudukannya patah karena saya paksain untuk ditekan. Dan saya perhatiin sih juga kebanyakan rata-rata beberapa teknisi komputer yang saya kenal, mereka mengalami rasio kerusakan, rasio pemasangan yang gagal itu ya mirip. Dari 5 pasti entah 1 atau 2 kali patah. Dan mereka menyalahkan bahwa yang masalah itu adalah di kipasnya. Padahal sih emang mereka aja salah pasang. Nah, kalau begini lebih gampang karena kan kita tinggal copot. Kita tinggal, tadi mana yang baru ya? Oh, sorry. Nah, ini yang baru. Nah, kita tinggal pasang. Dari sini lebih gampang. Tinggal masukin, tuh. Tuh, ini lebih gampang dia. Tuh. Kita tinggal tekan, tuh. Tinggal kunci. Kunci. Tinggal kunci. Tinggal kunci. Nah, udah, kita tinggal kunci. Ini udah nggak bakal lepas. Dan kita tinggal lihat sini.
Masuk semua kan? Tuh. Wah, nggak tinggal kunci. Udah, ini nggak bakal lepas. Paling gampang tuh begini. Jangan kayak tadi. Cuman kalian lihat tadi saya 5 menit struggle, entah 5 menit entah berapa. Ini cuman buka, pasang, ini lebih cepat. Nah, tadi kan kita mau ganti memori kan? Ya sekalian aja. Ini kan udah kita lepas nih. Mereknya Hynix 4GB. Nah, kita ganti dengan seperti biasa Vigen Platinum. Kenapa Vigen? Karena ya budgetnya cukupnya segitu. Bukannya kita pencinta Vigen ya, bukan, karena emang Vigen tuh dulu infonya adalah selama masih ada stok, kerusakan apapun digaransi, bisa diganti, langsung ganti, nggak yang kita tinggal bawa ke loketnya terus kita ganti dengan yang sama gitu. Kalau misalnya ada masalah dengan Vigen yang lama, kecuali ada kerusakan patah atau gimana ya. Ini kan cara bukanya ya. Nah, kita ganti, tinggal pasang sesuai dengan dudukannya. Oke. DDR3. Nah, ini jangan lupa kita pasang sini biar prosesornya tuh, biar kipasnya tuh ada listriknya. Ya, jadi inilah cara masang fan prosesor versi Intel yang menurut gua lebih cepat ya dibanding kalian langsung menekan ke mainboard seperti yang di awal video tadi. Nah, tadi juga sudah dijelasin juga cara masangnya. Masang memori itu tinggal kita ganti. Sekarang kita menggunakan Vigen Platinum 8GB. Nah, sekarang kita sudahi dulu video ini. Nanti kita di part 2 kita akan membahas cara memasang untuk power supply-nya ya. Nah, jadi sampai jumpa dulu, sampai jumpa di minggu depan. My name is Ager. Bye bye.